There are different combinations of strokes, da, ra, diri, and da, ra. Like da, diri, da, ra, diri, diri, da, ra, da, diri, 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 da, ra. So these are like four combinations, but you can make more. Da, diri, da, ra, da, ra, da, ra, da, ra, da, ra, diri, diri. So like that you can make many combinations. I'll show you first combination, da, diri, da, ra. Second combination, diri, diri, da, ra. Da, diri, diri, diri. Da, ra, da, ra, da. And you can also combine this combination together like da, diri, da, ra, da, ra, da, ra, da. Diri, diri, da, ra, da, ra, da, ra, da. Da, ra, da, ra, diri, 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 da, ra. Diri, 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 da, ra, da, ra, da.